Coba tips ini untuk meredakannya. Hai, saya Mia dan ini vlog saya tentang tips meredakan batuk. Berikan minuman hangat seperti air madu untuk anak di atas 1 tahun, teh kamomil atau air lemon dapat membantu meredakan tenggorokan. Gunakan humidifier. Udara yang lembab dapat membantu meredakan batuk, terutama jika disebabkan oleh udara kering. Letakkan humidifier di depan anak saat tidur. Teteskan larutan garam. Jika batuk disebabkan oleh hidung tersumbat, gunakan larutan garam atau salin untuk membersihkan hidungmu anak. Posisi tidur yang tepat. Tidurkan anak dengan posisi kepala sedikit lebih tinggi untuk mencegah lendir mengalir ke tenggorokan yang dapat memicu batuk. Hindari pemicu alergi. Pastikan kamar anak bebas dari debu, asap rokok, atau bulu hewan yang dapat memicu batuk. Berikan obat alami. Madu aman untuk anak di atas 1 tahun, dapat membantu meredakan batuk. Jahe, campurkan sedikit jahe parutan ke dalam air hangat untuk membantu meredakan batuk. Gunakan obat batuk sesuai usia. Jika diperlukan, gunakan obat batuk yang sesuai usia dan anjuran dokter. Jangan berikan obat batuk dewasa untuk anak kecil. Istirahat yang cukup. Pastikan anak mendapatkan waktu istirahat yang cukup agar tubuh dapat